Este es el árbol de la cruz. Vengan y adoremos. Este es el árbol de la cruz. Vengan y adoremos. Este es el árbol de la cruz. Vengan y adoremos. Debemos gloriarnos en la cruz de nuestro Señor Jesucristo. En Él está nuestra salvación, nuestra vida y nuestra resurrección. Por Él hemos sido salvados y redimidos. Buenas tardes, mis hermanos. En este cuarto domingo de Pascua, domingo del Buen Pastor, domingo de la Jornada Mundial de Oración por las Vocaciones y también la fiesta de la exaltación de la Santa Cruz, vamos a rezar juntos su coronilla, la coronilla de la Santa Cruz. Nos disponemos entonces con esa actitud de oración para entrar en comunión con la misericordia y el amor de nuestro Dios Padre, de nuestro Señor Jesucristo, el Hijo y del Espíritu Santo divino. Nos persignamos todos invocando la señal de la Santa Cruz. Por la señal de la Santa Cruz, de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro, en el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos, porque con tu Santa Cruz redimiste al mundo. Acto de contrición. Señor, ten piedad de nosotros. Cristo, ten piedad de nosotros. Señor, ten piedad de nosotros. Pésame, Dios mío, me arrepiento de todo corazón por haberte ofendido. Pésame por el infierno que merecí y por el cielo que perdí. Pero mucho más me pesa porque pecando ofendí a un Dios tan bueno, tan grande como vos. Antes querría haber muerto que haberte ofendido. Y propongo firmemente no pecar más y evitar todas las ocasiones próximas de pecado. Amén. Acto de fe, renovamos nuestro credo diciendo juntos: creo en Dios, Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra. Creo en Jesucristo, su único Hijo, nuestro Señor, que fue concebido por obra y gracia del Espíritu Santo. Nació de Santa María Virgen, padeció bajo el poder de Poncio Pilato, fue crucificado, muerto y sepultado, descendió a los infiernos, al tercer día resucitó de entre los muertos, subió al cielo y está sentado a la derecha de Dios, Padre Todopoderoso. Desde allí ha de venir a juzgar a vivos y muertos. Creo en el Espíritu Santo, en la Santa Iglesia Católica, la comunión de los santos, el perdón de los pecados, la resurrección de la carne y la vida eterna. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas,
como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, gloria al Hijo, y gloria al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Aleluya. Ahora, con nuestro Santo Rosario en la mano, vamos a rezar juntos el primer misterio de oración de la coronilla a la Santa Cruz. Decimos juntos: invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Partamos el primer borotito. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces
Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús,
Jesús, Jesús, Jesús, Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús.
Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús,
Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús,
Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás,
porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús.
Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús,
Jesús, Jesús, Jesús. Invisible Satanás, en la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Invisible Satanás, la cara no me verás, porque en el día de la cruz dije 1000 veces Jesús. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos, porque con tu santa cruz redimiste al mundo. Oración a la Santa Cruz de Jesucristo. Oh Dios eterno y todopoderoso, que habéis sufrido la muerte en el árbol particular por todos nuestros pecados, ven con nosotros, Santa Cruz de Jesucristo. Vierte sobre nosotros todo bien. Santa Cruz de Jesucristo, aparta de nosotros todo mal. Santa Cruz de Jesucristo, procuradnos la salud. Santa Cruz de Jesucristo, líbranos de las enfermedades incurables del COVID-19. Santa Cruz de Jesucristo, líbranos de los ladrones, de los impíos, de la gente malintencionada. Santa Cruz de Jesucristo, líbranos de las armas cortantes, punzantes e hirientes, y de todo atentado de muerte y de condenación. Santa Cruz de Jesucristo, líbranos de los accidentes corporales y temporales, de todo tipo de siniestros y de catástrofes, y haz que adoremos la Santa Cruz de Jesucristo para siempre. Señor nuestro Jesucristo crucificado, haz que el invisible espíritu maligno sea parte de nosotros para siempre, sea parte de nuestra familia y de nuestra vida para siempre, sea parte de nuestras comunidades, de nuestras diócesis, de nuestra vocación de servicio para siempre. Amén y amén
Aleluya. Repetimos 3 veces. Cruz vence, cruz vencerá. Cruz vence, cruz vencerá. Cruz vence, cruz vencerá. Amén. Vamos a la oración de San Benito Abad. San Benito Abad, esta oración de la Santa Cruz, una oración de liberación y de exorcismo. La Santa Cruz sea mi luz, no sea el demonio mi guía. Retírate, Satanás, no sugieras cosas vanas. Maldad es lo que brindas. Bebe tú mismo el veneno. Amén. La Santa Cruz sea mi luz, no sea el demonio mi guía. Retírate, Satanás, no sugieras cosas vanas. Maldad es lo que brindas. Bebe tú mismo el veneno. Amén. Una vez más rezamos. La Santa Cruz sea mi luz, no sea el demonio mi guía. Retírate, Satanás, no sugieras cosas vanas. Maldad es lo que brindas. Bebe tú mismo el veneno. Amén. Y nos consagramos a nuestra Madrecita, Mamita María del Cielo, en todas sus devociones y advocaciones. Dios te salve, Reina y Madre de misericordia, vida, dulzura y esperanza nuestra. Dios te salve, a ti clamamos los desterrados hijos de Eva, a ti suspiramos, gimiendo y llorando en este valle de lágrimas. Ea pues, Señora y abogada nuestra, vuelve a nosotros esos tus ojos misericordiosos. Y después de este destierro, muéstranos a Jesús, fruto bendito de tu vientre, oh clementísima, oh piadosa, oh dulce siempre Virgen María. Ruega por nosotros, oh Santa Madre de Dios, para que seamos dignos de alcanzar las promesas y la gracia de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Bajo tu amparo nos acogemos, Santa Madre de Dios. No desoigas, no desprecies las oraciones que te dirigimos en nuestras necesidades. Antes bien, líbranos siempre de todo peligro, oh Virgen gloriosa y bendita. Amén. Nuestra Señora de Satanudos, ruega por nosotros. Tu pasé milagrosa Cacupé, ruega por nosotros. Madre querida del perpetuo socorro, ruega por nosotros. Virgen querida Aparecida, ruega por nosotros. Virgen dulce y tierna de Itatí, ruega por nosotros. Y en todas sus devociones y advocaciones marianas. Amén. Voy a impartirles la bendición con la Santa Cruz de nuestro Señor Jesucristo. Ñandeyara toí penendive, anendive ave. El Señor esté con ustedes y con tu espíritu. El Señor esté ya con vos, con tu espíritu. La bendición de Dios Todopoderoso descienda sobre ustedes, sus familias, comunidades, y les acompañe siempre. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. ¡Viva la Santa Cruz de Jesucristo! ¡Viva! ¡Viva la Iglesia Católica! ¡Viva! ¡Viva las familias misioneras, iglesia doméstica, santuario de vida y amor! ¡Viva! ¡Viva los niños y los jóvenes! ¡Viva! ¡Vivan los matrimonios, los adultos y los abuelitos! ¡Viva! ¡Viva nuestra vocación!
¡Viva! ¡Viva nuestros obispos y nuestros pastores, sacerdotes, religiosos, religiosas! ¡Viva! Y viva todo el pueblo laico comprometido del Señor. ¡Viva! En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Tiempo invertido de protección para todo un año. Creo que nos llegamos a una hora. Y cada año vamos rezando y renovando esta hermosa oración tan antiquísima, tan antigua, tan rica, tan tradicional y profunda, que es protección, defensa y cuidado contra el maligno. Gloria al Señor por siempre. Este es el árbol de la cruz. Vengan y adoremos. Este es el árbol de la cruz. Vengan y adoremos. Este es el árbol de la cruz. Vengan y adoremos. Y vamos a cantar a la Virgen María. Ven con nosotros al caminar, Santa María, ven. Ven con nosotros a caminar, Santa María, ven. Aunque te digan algunos que nada puedes cambiar, lucha por un mundo nuevo, lucha por la verdad. Ven con nosotros a caminar, Santa María, ven. Y ven con nosotros a caminar, Santa María, ven. A Jesús por María, con la intercesión de San José Obrero y de todos los santos y santas de Dios, Padre misericordioso, lleno de ternura, de amor, de vida y de paz. Señor, bendiga nuestras familias, nuestros hogares, nuestras casas, nuestros corazones, nuestras comunidades, nuestras diócesis, y que siempre estemos unidos a la Santa Cruz de Jesucristo, la cruz redentora, la cruz salvadora. Te adoramos, Cristo, y te bendecimos, porque con tu Santa Cruz redimiste al mundo. Aleluya, aleluya. Gracias, Jesús, y gracias, Mamita María.